Il portait sur son front le masque d'un sage, gardien d'un souvenir qu'il ne savait plus voir, errant entre les rêves et les anciens passages, rappelé par une voix perdue dans le noir. Les carrefours oubliés murmuraient son nom, la cité des larmes gardait son souvenir. Il marchait sans savoir d'où venait ce frisson, des images floues qui prédisaient son avenir. Qui est le voyageur sans mémoire? Tu portais tout le poids d'une histoire, celle d'un monde qui s'effondre en silence et d'une sentinelle qui t'a fait confiance sous la pluie d'une cité ancienne. Patient, tu attends que la fin vienne. Il rencontra Ornette hors de la cité déchue, deux êtres combattants sans retenue. L'un cherchait sa mémoire, l'autre la lumière, écrivant le futur hors des frontières. Il leva son aiguille contre Ornette sans trembler, mais le masque parle alors que les mots manquaient. Aloneste l'accueillit comme un fils exilé, ses rêves enfin réels dans les chemins brisés. Qui est le voyageur sans mémoire? Tu portais tout le poids d'une histoire, celle d'un monde qui s'effondre en silence et d'une sentinelle qui t'a fait confiance sous la pluie d'une cité ancienne. Patient, tu attends que la fin vienne. Chemin faisant, il a croisé une silhouette, une ombre seule, vide et encore imparfaite, qui dans ses pas lui donnant des conseils au gré de ce triste monde. Sur lui il veille. Il sentait venir un grand changement, une révolution, peut-être un remplaçant. Et dans son regard, il aperçut son destin avant de veiller près d'un lac, au bout du chemin. Et quand le masque tombera, que le rêveur sera libéré, il n'y aura plus de raison, plus de dettes à payer. Assis paisiblement au bord du lac bleu, là où la pluie prend sa source, prêt pour des adieux. Qui est le voyageur gravé dans nos mémoires? Tu resteras toujours dans l'histoire, celle d'un monde qui échappe à la décadence, libre maintenant de toute violence. Et près d'un lac azur, tu reposes enfin pour l'éternité.